Чӑваш Ен Правительствин тытӑмӗ улшӑнать. Министрсен кабинечӗн пуҫлӑхӗн тата регион ертӳҫин ӗҫне Олег Николаев хӑй туса пырӗ. Кун пирки калакан указ ӗнер вӑя кӗчӗ. Тепӗр указпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ ведомство промышленноҫпа энергетика министерстви йӗркеленет. Унччен ҫакӑншӑн экономика аталанӑвӗн тата строительство министерствисем яваплӑ пулнӑ. Юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ятне улӑштарать. Малашне вӑл Чӑваш Республикин юстици ӗҫӗсен патшалӑх служби пулӗ. Пурлӑх хутшӑнӑвӗсене вара экономика министерстви йӗркелесе пырӗ. Ҫавӑн пекех вӑл туризма аталантарассине тимлӗ унччен ҫак тивӗҫ культура министерствин пулнӑ. Тӑхӑр уйӑх каялла туса хунӑ гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствине малтанхи ятне тавӑрнӑ, халӗ вӑл патшалӑх комитечӗ. Республикӑн ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен тытӑмне оптимизацилени чи малтан правительство ӗҫӗн тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшмалла. Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн май килнӗ таран хӑвӑрт вӑй илсе йӗркеленсе пымалла. Ун чухне кӑна эпир йывӑрлӑхсене парӑнтарма тата Раҫҫей Президенчӗ лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр, тенӗ Олег Николаев.